Bhí féin a chréiteann nach bhruidhinn Gaeilge nó Albaise insachaigh agus brosnachaigh. Tá iad is miniúchaigh leis go bhfuil Beurla aiceann, bhruidhinn go bhruidhinn feadh na huine. Má há tríbit aice leis a chúspóir seo ní sin commas le tí. Can sibh. Hi, a Bailey with Gailey cup of tea. Do you want a cup of tea more? Happily. Tá fís agate go bhfuil iad a géirí capatí. Má hanas tú. A Bailey with Gailey cup of tea. Can you make change? Happily. Futa tú capatí a dúnmh jive nó neall ach bí Mhuilinn gur dochan neall ó iad agus mór ó agus sein an pearst chutamach neach thór óra scascún dú reinthú hainneall sein a cíalgach go bhfuil chóir acit ciad óra go ó. Agus má bhís iad a cra. Kenneal Tapley. Na JNT itse na JNT jive na thór óra tí ó. Na bí crosta san neall iad ach a géirí tí. Hainneall iad a géirí tí cosciúil. Stocha gumbí iad a cra. Ha, Master de Holle. Hashin Kainal. Agus nu a ruchas an tí chaneal iad a géirí an tí itse. Seag há sin charan dragol ó a rain an tí a chaneal iad fó gléisteannas an tí ó. Ba iad a géirí tí a níos chaneal. Bí fóin an bheocht ach ara chuch ans an uine a chora a gáil. An tí a gurdach agus an banne a chur ríis. Agus há sin ceascúló agus chaneal có agus as coiad óra a gáil. Má thuairt tá há na táid deasarthaine seo chaid. Chnéal sin a cealachaigh go bhfuil iad a géirí tí bhut feadh na húla. Ach bhaiú a géirí an seachtain seo chai. Nó dusca rit ein le tí a gortaigh síos an abhach. Bhaiú a géirí tí an ru. Má thuchas mí tú thó gorach seathaí bhí tuairst duine tí féin nuair a neall iad a géirí tí. Agus go bhfuil cumasach tí tuach sin nuair a neall duine a géirí tí. Dé thó dara rí tuach sin go bhfuil cuireast rí tuairst thula duine Beurla a bhríonn. Eta Beurla nó tí sé urim an rut as cutramach. Agus leis sin héit mé ar sin cappa tí a dhéanamh.